Dah, gua mah bingung banget dah ah. Bebek gua pada mati mulu, kenapa ya? Bebek pada mati mulu ya. Ilaha illallah. Urusannya gua nyari bebek lagi aja nih. Gua bayarin. Ah. Gua salah dah ah kalau begini caranya mah. Kasih umpan udah, kasih vitamin udah, masih mati juga itu bebek dah ah. Kayaknya rame dari sana no ibu-ibu no. Kali aja dia pada punya bebek ah. Coba gue jalan ke sana dah ah. Kong mana ya Kong ya? Pengen minta uang lagi dah ah. Biasanya lewat sini nih. Mana ya kagak kelihatan batang hidungnya juga itu. Lah, lu di mari toh? Lagi ngapain? Nungguin Kong. Ngapain nungguin Kong? Minta uang. Minta uang. Dah, ilah lo kerjanya minta duit mulu. Ah, sekolah yang benar, belajar, biar pintar orang mah. Ah. Di sini ada yang punya bebek gak? Tahu Bang. Lah, gimana sih? Jalan ke sini. Jalan ke sini nih, di sini ngapain aja? Nungguin Kong. Lagi main doang kemari. Aduh, siapa yang punya bebek ya, Dea? Siapa yang punya bebek ya? Ya, ngikut engkong nyok, nyari bebek nyok. Kali aja ada yang jual nyok. Engkong mau miara bebek lagi, kemarin bebek engkong mati. Nyok. Lu udah makan belum lu? Udah makan belum? Udah. Udah pakai apaan? Pakai sayur. Pakai sayur apaan? Besok. Oh, sayur sop. Wah, malu yang masak. Iya dah. Udah ikut engkong nyok. Ah, nyari bebek nyok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Makan ya Bang Bet. Iya, ya. Makan, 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 makan. Boleh. Mau pakai apa Bang Bet makannya? Oh, ini apa nih pete? Ada pete, ada jengkol, ada telur asem. Saya musik dulu ya. Jengkolnya katanya udah 3 abad itu. Ah, tuh rame, rame tuh dek tuh. Kayaknya ada yang jual bebek di situ tuh. Ya, kali aja ya. Dia punya pada informasi bebek ya. Nyok, kita ke sana nyok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak. Wabarakatuh. Romane enak banget ya pada makan ya. Awas lo kalau yang kamera itu. Makan Kong, makan, Kong. Iya. Makan, makan, makan. Makan Ki. Iya. Engkong dari sama jangan Aki. Oh, jangan engkong. Engkong. Oh, ganti nama. Tekong sama Madun. Oh, iya, Kong. Ah, udah pernah ngeliat Madun? Udah. Ini lah gayanya, tingkahnya udah kayak apaan itu Emang dia ya. tengil banget itu dia. Tapi lucu sih, tapi lucu. Hah? Udah sembuh yang bikin yang gila aja lagunya. Lah masa kita masih hidup udah minta warisan dia. Masa? Lah, bangetan banget itu dia. Lah siapa Kong? Siapa Kong yang minta warisan? Madun. Oh, si Madun. Emang kagak ada pelajarannya itu anak. Oh, iya. Iya, lah kemarin juga Diki ke tempat saya tuh, gubuk saya. Iya. Katanya dia mau nikah lagi. Lah, banyak amat bininya. Iya, minta duit. Akhirnya tanah saya jual 500 meter, DP-nya saya kasih dia. Nah, itu dia ngajak saya itu. Apa tuh? Shopping. Katanya gini, Ah. Bang, Mpok mau nggak katanya ngikut karaoke? Wah. Tetapi jauh banget. Di mana itu? Gimana daerah mana? Apa mana ya? Bukan. Iya, Purwokerto. Ya, Oh, salah. di daerah Jawa. Iya. Pokoknya mah Po, kalau Madun kemarin mah dia pernah didengerin dah. PA ya. Sama dedek engkongnya sendiri aja dikandalin sama dia. PA itu. Lah iya. Bukannya dia lagi sakit katanya. Tahu lah kapan kita masih hidup bisa warisan aja dia. Kita mas Pinka tadi dibawa. Iya lah, 5.000. Po. Ini ngomong-ngomong, ada yang punya informasi gak, Po? Yang jual bebek? Lah, ada Di mana? Si Munaro kayaknya ya. Munaro. Anaknya banyak ya. Naro kayaknya kadang lu banyak dia. Anak apaan itu, Po? Banyak Kandang amat. bebek. Bebek. Kandang bebek. Iya. Kelan, Wah. apa kelan? Ini nyari kandangnya apa nyari bebeknya? Nyari bebek ya saya, Bang. Kali lo kali kita lagi nyari kandangnya. Mau harga yang berapa duit? Saya mau nyari yang murah-murah aja, saya mau ternak ini rencananya. Iya, kemarin bebek saya baru mati. Mati kenapa, Dun? Dun. Saya nggak mau mandun. Ingat engkongnya. Emang sama, serupa tadi sama kalau kata orang. Apa gua kalau ngeliat tuh ingetnya Madun aja ya? Emang gini Pak kalau acting mah. Iya. Ini ngomong-ngomong ya, kemarin kok dikabarin apa sama si Madun? Karaokean ya? Lomba karaoke. Iya, tapi belum ada lah informasi tuh. Belum ada informasi lagi. Belum. Emang ngomong-ngomong suara kok bagus apa ditanya? Tahu. Apa ditawarin? Dia tahu-tahuan saya bisa nyanyi. Iya. Iya, padahal mah saya kalau nyanyi di kamar mandi. Di kamar mandi doang ujung bisa. Coba Pak, saya mau dengerin kok. Dengerin Kok lagunya kok katanya. nyanyi coba dah. Nyanyi lagu dangdut tapi jangan keroncong, keroncong nggak genati saya. Dangdut katanya, dangdut, Dangdut, coba. dangdut. Koeng, dangdut. Coba nyanyi lagu dangdut dah kok. Saya mau Lagunya denger dah. lagu kejam. Kejam coba dah. Suami yang kejam. Suami yang kejam kayak gimana sih dulu? Suami yang kejam. Liriknya gimana? Engkau suami yang kejam. Nah itu kok nyaring amat suaranya kok. Itu mah kayak tikus kejam. Buset. Gitu kejam. Coba kok. Eta. Tapi lagi pilek ini. Enggak apa-apa. Jadi serak-serak biasa kalau Lo nggak mau makan, Kong? Ah, kagak. Dari mana Kong? Engkong dari eno ngablak-ngablak empang. Makan kong dulu, makan Hah? dulu, ntar saya baru nyanyi. Ya, makan dulu. Lah kelamaan ntar tuh. Itunya durasinya. Ah, iya. Bisa 12 jam coba nyanyi. Sungguh kau suami yang kejam, yang tiada berperasaan. Oh iya. Kong, Kok kapan nangis iya, kok? pilek suaranya. Oh iya. Apa yang ngelap keringet saya rame-ramenya. Apa? Dengan suara empok begitu dahsyatnya itu. Itu kalau masuk KDI menang itu kok. Juara harapan 3. Kalau main kok di situ ketemu artis. Dia bilang lagi kemarin sama si Midun, Mandun. sama Madun. Ah. Madun. Nah, emang kok dapet juara? Ah. Kata saya ini aja. Iya dapet juara. Hadiahnya apaan, Po? Batu bata. Kata saya Buset deh. gitu. Emang sambal bedek itu, sambal Batu bedek bata. itu dia. Akhirnya emang dia kayak orang stres ya. Iya. Maaf nih ya. Ah, Kepentok gitu. nggak gituan dia. Oh, meleng-meleng kepentok apa? Pohonan. Apa tuh? Oh, pohonan. Pisang, pingkang. Oh, oh iya. Beli pingkang beli gituan. Oh, udah dulu ya. Saya mau nyari bebek ke Munaro tadi ya. Oh, oke. Munaro ya. Iya. Kasih informasinya ya. Ya. Hati Kong. Ya, itu makan pada kenyang ya. Iya, hati makan Kong, minum hati ya. Kong. Kong makan dulu, Kong. Bukan, Kong mah gampang, Kong maunya mentahnya duitnya aja. Ya. Kan saya kasih mentahnya ya. Iya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. ya? Aduh, kenyang nih rasanya kayaknya. Nikmat banget ya? Nikmat banget nih makan pakai pala kakap. Iya. Beli di mana? Beli kakapnya? Pesan sama Mas Ani. Oh, Mas Ani. Iya. Itu kalau kakinya si Midun bener itu. Minum, Ma. Nyari bebek. Roma-romanya mah kayaknya sih kelihatannya mah bener. Tapi kagak tahu dah. Kagak, gua mah takutnya kayak apa cucunya kemarin ngomong bener banget. Nggak taunya sampai sekarang bohong. Nah, sama kayaknya mah sama romanya itu. Tapi enggak, katanya Kayaknya mah mah orangnya jujur. Kayaknya bener kayaknya dia. Bener dia mah bener. Dia nyari bebek buat apa? Ah, udah nyari bebek buat Tadi apaan kamu itu? nanya, Bu nyari bebek buat apa? Iya, lagi uplok Makan, makan itu. Makan pala kakap romanya apa? Kayaknya kata tadi dia mau buat piara. Oh, ngangon kali biar Madun ada kerjaan itu. Ngangon Nah, bebek iya tadi kali. kagak bayang. Buat si Madun, buat si Madun. Midun. Madun. Madun lah Midun sih. Madun, Madun. Iya. Soalnya kemarin dia ngajak juga karaoke, nggak taunya bohong. Dia mendingan dia ngangon bebek ya. Heeh. Ada hasilnya ke telur. Iya. Biarin dah. Heeh.